Téléspectateurs, téléspectatrices de la télévision des Nouvelles Idées, nous sommes au 30 décembre 2024. Ben, je suis très heureuse en tout cas de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Sachez que le général de brigade Moussa Diallo a officiellement pris le commandement des forces armées nationales du Burkina Faso ce matin à Ouagadougou. Ancien chef d'état-major adjoint, il succède à Célestin Simporé. Désormais ministre de la Défense, sa mission principale sera de renforcer la lutte contre le terrorisme et de reconquérir l'intégrité du territoire national. Le général Moussa Diallo s'est engagé à servir avec loyauté et patriotisme. On reparle du coup d'État de 2015. L'Assemblée législative de transition du Burkina Faso a adopté ce matin à Ouagadougou une loi sur l'amnistie et les conditions d'octroi de la grâce amnistiante, sans remettre en cause l'insurrection populaire des 30 et 31 octobre 2014, selon le ministre de la Justice, Rodrigue Edasso Bayala. Le ministre a précisé qu'une majorité des condamnés dans cette affaire, environ 80%, ont déjà purgé leur peine. Certains ayant même repris leurs fonctions, notamment dans les forces armées. Il a également assuré que les droits des parties civiles, estimés à 947 millions de francs CFA, seront préservés. Le ministre a souligné que cette mesure vise à passer d'une justice punitive à une justice réparatrice axée sur l'intérêt collectif et la réconciliation. Les députés ont aussi approuvé une modification de la loi sur la description et la signification des armoiries du Burkina Faso. Sachez que la ville de Gayéri, dans la province de la Komandjari, a été ravitaillée en produits de première nécessité le 28 décembre dernier grâce à un convoi escorté par le 20e bataillon d'intervention rapide BIR, parti de Fadangoma le 26 décembre dernier. Le convoi est arrivé sans incident après une escale de 2 jours à Yamba et a été chaleureusement accueilli par la population. Selon Emmanuel Lankwande, vice-président de la délégation spéciale, ce ravitaillement est un soulagement pour les habitants à l'approche des fêtes de fin d'année. Et avant donc de refermer ce flash d'information, sachez que la coordination provinciale des associations de veille citoyenne de la province de la Kossi a offert un drone d'une valeur de 9,6 millions de francs CFA et des vivres aux forces de défense et de sécurité ainsi qu'aux volontaires pour la défense de la patrie. L'initiative, financée par des contributions locales, a été saluée par les autorités locales et coutumières. Et c'est justement avec cette information que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Ne quittez pas le Flash Info Amoureux dans une présentation signée Siliki Kapri. Sɔbɛn TV getba pʋʋs la wʋsgo tɩ ba koesa wakat la woto ne wakat bud fãa sẽn paam taaba pʋʋs la barka y sẽn bas wẽnna ges tõnda d na wilg yam pipi général de brigade Moussa Diallo ad yaa bõmba sẽn sɩng ne rũnnã n lebg sã ne Burkina Faso sodaasa taoor soaba ra tɩ tɩ chef d'état major général des armées yaa yibeoog menga la b rɩk tõoda woto ne n kõba yaa bõmba n deegra Célestin Simporé, général de brigade me sẽn da yaa sodaasa taoor soaba rũndã rũndã sẽn lebg sã ne ministre ning sẽn geta sodaasa yella. Général Moussa Diallo wilgame mam sẽn deegd tõoda woto wã deegd Burkina Faso tab kaoora wilgdame tɩ m na n tʋmame ba yira nonglem pʋga m na n tʋma laafɩ na lebg wa Burkina Faso sodaasã na mobg taaba sẽn wa n tɩ yɩd na n tʋmame Burkina Faso na kẽng taoore d na n leba na n wẽnd baal la sẽn zĩnd sã ne 2015 a yʋʋmda n wilg tɩ Burkina Faso sariwa ministre Rodrigue Bayala tɩ b sega sã ne Rodrigue Edaso Bayala ad b sega sã ne Burkina Faso député rãmba yibeoogẽ b sẽn kẽngame yaa sẽn na yel n tɩ maan vɛɛsgo sẽn kẽ ne neb ninsab sẽn yõg n pag sã ne yel-kãngã pʋgẽ wã député rãmbã wilgame me tɩ bãmb kõ sore n wilgdẽ tɩ b tõog n yolo sã ne neb ninsã b sẽn yõk n pag 2015 a yʋʋmdã sẽn tʋʋg ne naam wẽnd dɩk vaala sẽn maan wotone wã wilgame tɩ d sã n kelg wa ministrã koeese yaa sẽn na yel n tõoge n wilg tɩ rũndã rũndã prison wã pa le yaa yõk n paga la yella b tõeme n beege tɩ pa yõk f pagɛ la sẽn na n tʋma bẽ n dole b leb n kẽnga taoore n kõ vẽenem tɩ sã n dɩk wa neb koabg dʋs maan b yella yaa me tɩ ne pis. nii wã fãa sãn da ra zoe n sa wakat ninga menga b sẽn da yõk n kõ wotone ra tɩ wakat ninga b sẽn da yõk n kõ paga kẽer menga b ra zoe n saame n leb b tʋʋma zĩisẽ b leb n kẽnga taoor n kõ vẽenem tɩ sãnda me maana kaalem del sẽn ket tɩ beene wã b sõora rag n ka wa wotone la député rãmbã me sẽn leb n saksã ne sor ninga sẽn wilg tɩ b tõoge n yols nin-bãmbã wã a yaa bũmbu sẽn wilg tɩ Burkina Faso nin-buiidã b na n gada taaba nin-buiidã me b leb n be taa poorẽ sugr me beeme député rãmbã kell n kẽnga taoore n wilg tɩ bãmb saka sã ne Burkina Faso tɩ b kaoora zugu sẽn be be tɩ boond tɩ armoirie wã sẽn maan wala tekra wotone wã dille yaa yibeoog mengã la tʋʋmda wotone tʋʋm yã. Gayeri la d na n kẽngme sãn tɩ wilg tɩ sã ne Gayeri sẽn bɛ province de Komandjari wã pʋga ad bãmb leb n paama sã ne rɩɩbo zamẽ daara wotone rabitẽ daara gafara la yaa sẽn tõog ne kõmba ninga sã 20e bɩɩra da tɩ sodaasã sul kẽng ninga b sẽn boond tɩ bɩɩra a pisi soaba sẽn tall kooda wotone n leb n paas rɩɩb bud toor-toore n na n yi fada gʋrmã n kẽ sã ne Gayeri wã wilgame tɩ b sẽn yi fada gʋrmã wã me yɩ décembre kiuurã sẽn 17 sẽn looge la bi-beesã sẽn dig sora wotone wã b sɩd talla nidg pãnga sãang pa zĩndi wẽed pa zĩndi tãnsoab wẽnsã pa tõog n yekba hali tɩ Burkina Faso gãndaara na wã tõog n tall rɩɩbã wotone n tol n tɩ kẽ sã ne Gayeri dɩ la b sẽn wa n ta wotone wã me nin-buiidã sɩd yɩ zulum yiibu n segba n pẽge n wilg tɩ sã ne b sẽn maan bõe ninga yaa sõma b pẽga sodaasã n leb n kẽng b raoodo tɩ b tõog n kẽng taoore ne zabende ba yira wakat kãngã tɩ sã ne neb ninsã sẽn gõe b rom pʋa tɩ boond tɩ Coordination nationale de la veille citoyenne b wilg ninga sẽn be sã ne kosi soolmã pʋgẽ wã wilgame tɩ bãmb me tõogame n loeta b nug-nugu n paam sã ne b sẽn boonda tɩ drone daara tɩ yĩngr sɩd muka t'a ligrã tõe n ta wala tõnd sɩfɔ ligd million wɛla pʋsʋk wotone n leb n paas rɩɩbo ne zẽng sẽn pa rẽnda n tɩ kõ sã ne sodaasa la VDP rãmbã sẽn be bɔbg n beene n tar nidg pãnga laafɩ na lebg n wa wotone wã yɛm yãk ninga me sẽn maana a yia bũmbu kosi rog-mik nimba la tẽngã taoor dãmbã fãa sẽn na n taab n pẽge n wilgi tɩ veille citoyenne sẽn maan bõe ninga seka pẽka. Saban TV get bar pʋɩs la bar kʋsgo sẽn da be nugi tɩ tɩ yõng n taas la wotone d na leb n kõ ya zaabre kɩ ba bɛda wakat.